Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zi sena tingkum kum changna ze ngkai medai kedei mai tingchu gu kedei rinsa i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. West Bengal State ge TMC party Mrs MT gu Assam lam gene Tapas Rai kacheubepeu ne hezie kena ne suage TMC party ze sau ndi de lei ze kacheu de lei. Zai hezie kena ne changge BJP, Bharatiya Janata Party ge ze wangherua gai de lei ze sa lei. Shahjahan Sheikh kacheubepeu du ze Kolkata High Courtme ne Kolkata gu policeme du rangtau gai ze hegî nchat medai pi aigumbe hi ge CBIme ba ge peinchi gai ra ge rang gai de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State ge police exam paper leak lam gene Uttar Pradesh State gu STFme ne mina hangserukme du ze nim de lei ze kacheu de lei. Paper leak lam gene zai penui tai gene question paper du zai answer paper du nimpat lei ze deu zai penui zi zene Deepak, Bittu, zai Sahil, Rohit, Pravin, Navin lei ze kacheu de lei. Aime bau mina hangserukme du ze STFme ne nim de lei ze sa lei. West Bengal State gu Chief Minister tewbepui Mamata Banerjee ne naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election suage ze elan kedibe tew gai de lei ze kacheu de lei. West Bengal State gu Chief Minister tewbepui Mamata Banerjee ne sa ze West Bengal ge ASHA workersme zai Anganwadi helpersme gu zai penui gu pekeu hi ze ntua gai gu lei ze sa lei. Anui haimena rahang heleume nting tew ra kanangbe Facebook gene zai Instagram gene ngkau kumi social media platform gene nakli cosmetic reheu ramme, face wash ramme, nung ne powder ramme, ngkau kumi reheu pezat kecham kecham ramme zua ze bamme ze lui mak leu ne i lei ze kacheu de lei. Advertise tewbe lua tewmi kesang kane leuse du pe gu reheu gu quality sia kakesangbe kau lei ze sa lei. Zai chibe lam ge chunage centre governmentme pi ze lamui lei ze cheu zai centre governmentme chibe reheu zuame ramme hangge guideline zai notification ze du kelone ze peipat ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Indiaram kedeime ne rangchi gai ze Hind Mahasagar sungkling kedibe ge mi du country kecham kechambe wang lu ze chigene yuddha abhyas herei ze du tewheli mak ra zai chirin mak ze meranchi du chige tewlia mak ra lei ze Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh ne rangchi gai de lei ze sa lei. Jeff Bezos kacheubepeu businessman ne chunane kedeireige kelak i lang de lei ze kacheu de lei. Pa ne Elon Musk te du pechai sau gai lu ze chunage pe gu net worth pelane $200 billion lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi chunage kedeireige kelak ibe pakreu kat ge lamui lei ze sa lei. Baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne West Bengal State Kolkata ge ze underwater metro du ze inauguration tew zai chige hepie paî kanzaibe teilia gai lu ze tatchu ra hangge lat nchi gai de lei ze kacheu de lei nzimai ge. Zai chirung ze Indiaram kedei ge underwater metro zane chi Kolkata gene railang re lei ze sa lei. Zai nzimai ge Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne kelat peta ze tew gai de lei ze sa lei. Congress Partyme ne Indiaram kedei lui ge Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ze chunage Madhya Pradesh State ge guchang de lei ze cheu zai Madhya Pradesh State ge penui hezie mengeu ne bam gai lu chuna mâ kedabe stateme tadai gu de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Madhya Pradesh State ge nâlangbe mai ge Modi, Modi gu Jai Ho zai Jai Shri Ram gu Jai Ho kai gaibe ziegene Indiaram ge Congress Party leader Rahul Gandhi pelung i mak de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai kum ge Indiaram ge Lok Sabha election suage ze Congress Partyme pezat kecham kechambe ge ze penui public metai ge teseu tew ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai Lok Sabha election hanggene penui campaign tat kai dezaine Agniveer scheme du ze tew ngga lu ze MSP tu kai ra hangge nnum gai lei ze cheu zai chirun mak ze LPG gas cylinder ze du chunage chang peireine peli ze tat ze bambe ze 1500 ne pei ra hangge tew ra nnum gai lei ze sa lei. Uttar Pradesh State ge ndamai lut ge tingsia kesang zai tingrui nchi kesang zai chirunmak ze kesakkeube gene mâ helei sia kam dibe districts kui hangge ze Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath ne crore 23 compensation pei ra hangge elan ze tew nchi gai de lei ze sa lei. IMDme ne rangtuâ gai ze tingsia zai tingrui ra nnum gaibe bam Himachal Pradesh, Uttarakhand, Kerala, Odisha aibe bam ramme ge ze kechei kecheîne leusedu heting ze rui ra hangge nnum gai lei ze sa lei. International mangka ge Afghanistan kedei ge du tingsia zai tingrui nchi kesang ze lamui lei ze cheu ze ndamai kunta kangkai medai lungki gene mina hang 39me tingsia zai tingrui ka'nchibe zai hegikeube gene penui keringbe je ga gai di de lei ze sa lei. Zai chirunmak ze Afghanistan kedei ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene ketum ze du 14000 sone du kie ze penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei hekau ruine ze. Israel menai Hamas Gaza Patti ge peting ketibe gene herei kandibe herei ze keleu ze bambe ziegene Indiaram kedeime ne Israel ge bamme hangge advisory ze rangtuâ gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime ne sa ze herei tew makbe bam zai mi bam lungsedu melung wangchangbe bam ge tatkam ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane ndamai ge hereibe zai chige missile kapbe gene Indiaram kedeime mina hangkat pa keringbe je ga gai zai mina hangna kahezambe ziegene nting ra zai chirunmak ze herei tewbe bamme tatkam ra hangge Indiaram kedeime ne advisory ze pei gai zai rang gai de lei ze sa lei. Namai kezingkeu hezie 7 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu kedeirei nsane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.